Gus, kakak ni pengen nian makan duren ni. Di mano tempat duren yang lemak di Palembang ni, Gus? Nah, ado nian, Kak. Duren ini uji kabarnyo lemak nian. Di mano? Di arah Demang sano. Arah Demang? Iyo. Murah dak? Murah, terus jugo mengkel-mengkel, Kak. Mengkel-mengkel? Mengkel-mengkel besak-besak itu. Sudah, payo kito tancepin. Eh, sudah, payo. Alangkah besak-besak duren di sini, Gusti. Nah, apo dak uji aku, Kak? Jadi dak kito beli duren? Jadi. Yang mano kito beli? Yang itu, Gus, yang kuning, yang ado pentil. Woi, Kak. Kita dak, maksudnyo tu yang mengkel tu nah. Yang mana? Apo, Pak? Oh, yang kuning. Yang kuning, Gus. Beli. Yang mengkel atau yang alot? Yang alot tu dak apo, Pak, kami beli. Laju kalu, Mbak. Akhirnyo pacak nyantai jugo dari Ujang si Berok Kondor. Rebahan dulu lah. Kak Juju, Kak Juju, help me. Ui, aduh, bae, ganggu ni, baru nak rebahan bentar. Ngapo lagi yo ini si ngencas? Itu nah di belakang rumah Ningsih ado BBJ yang bebala. Apo dio BBJ? Budak jola-jola, Kak. Tolong, Kak Juju. Yang repotnyo kawin ni. Mereka nak bebala, nak begoco, nak bekenot, serahlah dio. Yang penting dak ganggu hidup kau. Ya was-was jugo aku, Kak. Soalnyo dari soboh mereka ni bebala. Dari soboh? Wah, dak bener ini berarti. Help me, Kak. Yo, yo, aku bantu nah. Mano nian BBJ yang uji Ningsih tu? Gara-gara apo lah ini? Ngapo kau merebut Eko dari Oh, berebut lanang. Oh, Eko tu ngomong dah kencang lagi. Oi, Bi, namonyo lah ngomong dak galak, ya sudah, dak usah kau nak kejer-kejer nian. Oh, ya Allah, tu dari kau ni dak malu. Ah, ngerinyo, Jo. Ini apa dak malu? Aku ada malu. Teriak ado malu, tapi kamu beduo cak ini. Ah, berkondor nian. Oh, ya Allah, mereka mana malu. Dem, dem, masih kecik lah cak ini. Ini, kalau kecik dak diazanin. Aduh, mules pulo perut ini. Mano nyangguin budak ini? Aduh. Nah, pas nian kau dateng, Ju. Kau tolong aku bentar. Kawan baru dateng, langsung disuruh-suruh. Udah reti kau ni, emang aku babu kau, Jang. Urgen ini, Ju. Minta tolong nah aku. Ngapo emang kau tu? Perut aku ni mules nian, Ju. Aku nak meseng. Nah, aku tu minta tolong kau jagain budak kecil ni. Budak itu? Sudah gampang, aku jagoi. Woi, baik nian kau ni, Ju. Kawan aku nian kau ni. Kau tu pulo, Jang, lah kau omong jangan behoji nian, makan duren bibik yang mengkel itu. Masih kau oji ke? Ya sudah, sudah, meseng lah sano. Mambu pulo di sini. Makasih banyak, Ju, eh. Meseng dulu. Eh, Ju, kau jangan agak sok, eh. Agak aneh emang budak kecil ni. Sudah meseng lah sano kau tu. Apo dio anehnyo budak kecil tadi? Budak kecil jadi dio paling nangis, mencret, muntah. Itu, itu bae. Dak kelar dio langsung ajak main poker. Eh, cacam, masih kecik, apo tak ngames? Ah, jelas ini mimpi basah budak ini. Astagfirullah, masih kecik lah pecah bulu budak ini. Cuk, bukan adek aku. Adek siapo dio? Tulis komen di bawah.